Ber maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keymisrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên me hêja ev dem û hemî demê we xweş bin. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez bi xêr hatina we dikim ku hûn tevlî bername me bûn. Em îro dîsa bi we re ne ser kanala we, kanala Peyv TV û bernama me Kurdê Dahêner. Di vê bernameyê de mêvanê me kesine serkeftî û di karê xwe de û çalakiyê xwe de serkeftî ne. Em li ser jiyana we dirawestin û ser çalakiyê ku pê dirabin. Mêvana me ya îro jineke qedirgiran e, jineke Kurd e, mamosta Necah Hêvo ez bi xêr hatinayê dikim ku îro mêvana me ye. Îvar baş mamosta Necah. Îvar baş, ehl û sehla, serçava, spasiya we dikim. Em gelek kêfxweş in ku îro tu mêvana me yî, di xeleka me ya dûa de. Bi xêr hatî. Saxbê, spasiya we dikim, spasiya vê bername bi rastî peyv weke dibêjin Mesîh destpêke ku nama xwe daxiste dinyayê bi vê gotinê dest pê kir. Înşela weke gotiye karekî mubarek bê ji bo heme dinyayê û taybet taybet ji me Kurda re. Gelek spas. Ez ê pêşî kurta jiyana te piçkî bidime naskirin. Mamosta Necah Ebdirehman Hêvo ji bajarê Qamişlo ya. Xwendina xwe sereta li dibistanê Reqayê û Qamişlo de temam kiriye. Ew wek bi pirsa Yekîtiya Jinê Kurdê Sûriya Rodoz her wiha çalakvana di warê dijberiya tund û tijiya dijî jinê. Ew di endama rêveberiya komelên Kurd li Elmanya ye. Her wiha nivîskara û helbestvana bi zimanê erebî de dinivîsê û di gelek malper û rojnamevana ve diweşênê gotarê xwe nivîsandinê xwe. Pencereke wê taybet heye di kovara Dîwar de ew jî mehane ye û ew niha li welatê Elmanya dijî. Car dî tu xêr hatî mamoste Necah. Spasiya te dikim. Mamoste Necah yanî zarokî çi kesayetî heye zarokiya wî bandorê li derûniya wî li pêşveçûna jiyana wî dike. Te zarokiya xwe li bajarê Reqa û Dêrezor qedan gelek jî civakeke erebî bû medrese em bê civak cîran miletekî ereb bûn. Dûvre pişt mezin bûyî tu hatî Qamişlo nav Kurda we çawa kurdiyetiya xwe parast ew ew guhertin çi guhertin li şexsiyeta te kir. Li pêşxistina derûniya te kir, psîkolojiya te kir? Baş e, ez spasiya we dikim. Bi rastî ev cara yekemîn bername bi vî rengî yanî ev û ji nematê klasîk derketine ev tiştekî wilo rehetîkê didê yekî jî. Destpêkê ez Necah Ebdurehman Hêvo me. Bavê me rehmetî Ebdurehman Hêvo got ez gelek sax bê got ez gelekî xwe pê dibînim got ew rihê kurdayetî bi rastî got weke di zaroktî de me malbatî çand bi rastî tevlî gelek guhertinê nerînê me xwendinê me weke vê malbata me lê eman got tiştek em ser wê riyê riya kurdayetiyê zaroktiya li Qamişlo çêbûm lê ji ber karê rehmetê bavê me weke kesek muteahid bû em çûne bajarê Dêrê. Bi rastî merhela xwe yê xwendinê ya zaroktî heme min li Dêrê belkî ev tê qewînbûna mesela zimanê min ê erebî û re diaxivim. Mesela carna mexaricul hurûf jî tu zanê mamoste Fedwa tibê ti erebî yanî tesîra wê xwendina min ê piçûkayî bi rastî gelekî hebû li Dêrê merhela me merhela min ê îbtîdaî heta sefê çare û karê bavê min bi rastî xistin yanî cihekî diçû cihekî mecbûr bû famîlya xwe jî aîla xwe jî xwe re pê re diçû sefê 56 sefê ez karim tiştekî bêjim eno medresa dêrê yekemîn dibistan Ethewra navê Ethewra bû belkî ew jî bû mesela cara tesîr li jiyana însan dike Erê dûra ez hatim medresa Cemîla Buheyret ew jî şehîdek bû û subhanallah yanî wilo carna Pêşeroja me ji wî cexî bi xuya bû. Erê te dît a medresa Cemîla Buheyret di Reqayê ez heta sefê şeşe û dûra rehmetê bavê min dîsa vegereha Qamişlo û li wê dirê xwendina xwe ya merhela îdadî û thanewî jî li thanewiya Keramê. Nizanim ez ji te re temam bikim. Mamosta te zû te zû zewicî xwendina te li vir sekinî bes tu jineke ser xwe teebî û jineke çalak bûyî tiştek di hundirê te hebû zêdeyî wilo bû yanî te berdewam kir nesekinî. Ez bekaloriya me û em tiştekî gelekî xweş got ez û vê xadima hêja got îro min re em nefta dibistanê de bûn yanî medresekê de bûm rastî merhela thanewî te dît fedwa ez ilmî bûm yanî bekaloriya ilmî û heta berî wê jî ez bi dergîstî bûm merhelek bi rastî em karin bêjin weke gotiye zewacek piçikî mubekir bû Em ê bê piçekî ne. Bi rastî bekalorya yanî piştî bekalorya ilmî min derxist mesela zewacê xwendinê ku ji min re derketin ew xwendinek bi navê ew jî ixtiyara rehmetê bavê min bû mesela mentiqa me Cezîrê û mesela xezl û nesîc niza weke hendeseke musaid muhendis bû hendesek bû yanî fir'ekê hendesî bû li Helebê hinga ew ji min re derket û îngilîzî jî ji min re derket û ilûm bi rastî bavê min ilûm nedixwest îngilîzî û ev fir'ê dî dixwest ê min bi rastî min gelekî min ilûm dixwest û piştî zewacê bi rastî û mesela zaroka û hemil Yani ez karim vê jî ez dayika çar zaroka me. Ez gelekî bihara jiyana min in ew zarokê me bi rastî. Serkeftîne maşallah. Sax bê Rojda ya mezin hendesa dîkor dixwênê û keçika min dî Solîn ew jî haziriya xwe inşallah textorî got wek gotiye tehdîr dike. Perî 16 salî ye û cem Murad ê piçûk 13 salî. Bi rastî ev mesele zaroka hişt ku ez bisekinim mesela xwendina xwe misekinan. Lê wilo weke te got yanî mesela hafizek cem me ez mam mesela qelemê bi rastî ew jî ez dîsa dibêjim rehmetiyê bavê min yanî dewreke wî gelekî xurt hebû di vê mesela ez rajime qelemê ew jî çîrokeke piçûçik heye nizanim Ez sefê pênca bûm, birayê min ê piçûçik saz tiştek jê xwest ku ji bo mesela ev ceme hebû yanî mamoste Fedwa tê bîra te li hereket tesîhiyê û timanê azad û qirkê me te dît me ji wa bêhtir me şiarat digotin. Divê Birayê min ji rehmetiyê bavê min dixwest got tiştekî binivîsê ji bo mesela hereket tesîhiyê rabûm got baba ez ê jê re nivîsim. Baba tu ji ku zanê binivîsê? Ez gotina pêşî mamoste Fedwa tê bîra min ez ji bîr nakim û daîmen ev bûye weke henekekê di malbatê de jî gava em diştexilin dibê inne tenaqudat. Min got baba deyne inne tenaqudat. Got keçan tu ji ku zanê tenaqudat çi ye? Min got baba ew cerîda ez cerîda dixwînim faciî bi rastî vîca ji vê yekê gelekî tecî kir kitêbê Menfelûtî tê bîra me carkê mecmûa Menfelûtî kamil rehmetiyê bavê min ji min re anî ez ji piçûçkayî yanî wilo carna ez ketime nav kitêbê bavê xwe tu zanî kitêbê wayî kevnî got veşartin Karl Marx û سجون يعني nizanim tiştin ecîb û xerîb yani hema yani teqafetek tevlî hev bû jî lê ji wê yekê bi rastî mesela xwendina min ya camia jî bû mesela ez ê vê pêwîst e yek bêjêm mesela camia hate ji riya sidfê kurkêm gelkî piçûk bû Murad Ez sidfê ez çûm yanî ehleke xwe re got ez wê camia em tescîl kin. Li wê dirê min dît talî bû hevalê min li camia. Min dît zilamekî bi emr e. Ew jî weke min yanî emrî wî baş mezin e. Min dî rahiştiye pelkê xwe û emzet kê. Rabûn ca wilo fidûlek min re çêbû. Min gote mamosta li wê dirê got erê yanî şehdê kevin jî çêdibê yanî yek xwendina xwe berdewam bike. Niza Fedwa ez ser dikim ez berdewam bim wele Em ê bê te xwendina xwe yanî mebestan pê ew e tu nesekinî mesela hinek ji dibê xelas em zewicîn xelas yanî em bûne ji malê re û ji zaroka re û ew jin xwe tavê jî yanî tiştek li cemê heye karê ji xwe jî bikê karê ji ê dorê xwe jî bikê tu newlo bûyî tu nesekinî tu pêş de çûyî te xwe pêş xist. Em ê êne ser destpêka şoreşa Sûrî. Tu jineke çalak bûyî û tu jineke hazir bûyî di her di her warekî de. Tê çi ji ber bêjê ser vê vê babetê? Çalakiyê we dikir, ew karê we pê dirabûn, tevlîbûna we di enekesê de yanî gelek çalakiyê we hebûn. Bi rastî ez jî weke hemû jinê ku jiyana xwe li ez karim bêjim ez behsa wa jinê mentiqa me ya ya Rojava ya mentiqa Kurdistana Sûrî bi rastî destpêkê gava ez derbasî hevgirtina jinê Kurd li Sûrî ji riya jinên xanimên hêja mîna xanim mamoste xanim hîbo mamosta min bû belkî fedwe tê bîra te sefê hefta heşta mamosta me riyadiyat bû mîna mîna gelek xanimê hêja mamoste Arya Cum'a mamoste Ezîze Ferho mamoste Yisra yani xanimin gelek hêja mamoste Heyat Quço ji bo ku ez wa ji bîr nekim bi rastî her kesek ji va jinê hêja roleke xwe leyîst ez jî weke Ez ne got xwe bi emir ji wan mezintir dibînim belkî ez nifşê pişt wiha got ez hatim ez jî bi wê medresê ez te'tîr bûm û mesela jinê bi rastî nexasim piştî xwendina min ji hiqûq re mesela hiqûq bi rastî zêde bû cem ew min dît pêşiya çavê xwe fedwa min dît rewşa welatê min çilo xira dibê min dît çilo penaberî min dît kuştin min dît yanî ev jî Yanî di dema xwendinê me de dema ku hevgirtin dema ku li şara li kolana bi rastî ew şoreşa ku li Sûrî çêbû û Kurda baş nesîbê xwe ji qehr ji qirq tehliyê xwarin. Bi rastî em jî min ji bîr kir mamosta min ê hêja Narîn Umer jî ew jî suretên hakê derket ez jî ez wê jî tesîr bûm yanî bi rastî medresek bûn. Jinên gelek hêja hebûn bi rastî niha ez nav nayên ser ziman bes ev ev jinê ku niha kê yanî li bala min tên yanî bi rastî jinên gelekî hêja bûn û û bûn nimûne destpêka min ez ne kesekî siyasî bûm ez ne ji mehfelke siyasî ew ew weke dibêjin ew ew intîla ew heyecana ku cem me çêbû bi rastî ez ez bi jinê re distê min distê jinê de bû yekemîn car ku em derketin kolana. Bi rastî belkî muzaherek hebû yanî belkî gelek fetrekê min xwe veşar jî mesela wilo ser tirba şehîda bû ew jî Em derketin ez karim vê jî ji te re bêjim fedwa hinga amê me kalkê zarokê me golaw hat ev piştî em vegerihane malê golaw îro jinek derketibû mikrofon distê de bû zanê ew der dihejan ew ez bûm. Em got amo rast e min newêrabû ez bêjimê de jî ez bêjimê de nahêlê ez herme şer bû fîşek bûn. Em got amo Dişa me meska zarokê me Nisrîn ez spasiya wê jî dikim Nisrîn Murad. Nisrîn wilo dineyzand got nece hej bavê xwe bêjim. Yanî bi rastî ne bi hesan bû fedwa bi rastî ne bi hesan bû. Yanî xwendina min ne bi hesan bû. Mesela derketina me kolana ne bi hesan bû. Em gelekî yanî mesela me gelekî her fetre ne em derketin me xwe diveşart û yanî ji 2004 û yanî ew rihê germ ma yanî ev karê wekit bê ku ji 2004 dest pê kir bi rastî em man berdewam tê de gelek cara digotin me meselen gelek gotin dihatin ji malbatê ji Ji 2004 û vir de ew tirsa di hundir wê Kurda de şikest. Yani çi kurdekî hebû ew tirsa di hundir wî de şikest derket. Bêguman, bêguman yani 2004 ez tim û tim dibêjim ez gelek mehfelê Sûrî jî hazir dibim. Ez dibê dibê mesela muarada yani Kurd muarada ne muarada Kurd Kurd em in ê muarada. Me muarada yekemîn yani agirê pêşî Kurda pêxist. Me baş nextê biha jî me da û heta niha kê. Em muarada ne berî kesek bibê muarada ji ber ku kes nikarê mesela ser Kurda tecawuz bikê yan bê şoreşek yan me çêkir Kurda bi rastî ew baş nextê giran danîn di vê meselê de. Mamoste Necah di dema hêt li hundirê welat bûyî. Yanî çalakîn te te tevlî gelek çalakiya bûyî ji dervî welat bi navê jina Kurd. Belê. Wek çime ser ser vê ji me re biştexile wek çi çalakî te tevlî bûyî bi navê jina Kurd? Yekemîn yekemîn bi rastî ez destpêkê kurkê min piçûçik bû yanî ez mane ez em em dayikin yanî rîsalek jî heye di dimnê malê de jî kurkê min gelkî piçûçik bû gelek dawe ji me re dihatin li Tirkî bi rastî li Entabê mesela ev karê medenî gava destpêkê derbasî Sûrî bû gelek mu'temerat û workshop li Entabê bi rastî ez neçûme yekê ji wal Tirkî. Hevalê me diçûn lê dawe weke min bi navê min jî şexsî jî dihatin lê min nikarîbû lê mesela ez Kurdistana Iraqê ez li Beyrûtê, Libnanê heta diawin dawek ji min hat Swîsra gava ez li welat bûm yani heta di wê demê dem pasport dernexist bû mesela yani mesela ez derkevim rojkê derve car li bala min nebû yani min got min tesewir nedikir rojkê ji roja ez derkevim dervî welatê xwe lê em çipkin wilo çêbû. بû yani ev bûn bi rastî çi çi yani dua mu'temera me çi çi dibûn bi rastî yani hebûna Kurda nexasim hebûna jina Kurd dua mehaflê nav dewletî ez tim û tim dibêjim ez vê medeniyet û siyaset bi mucmel mamoste Fedwa cida nabin jevdû cida nabin yani mefhûm medeniye û mefhûm siyase cida dibê bes Ez tim û tim dibêjim medeniyet ew e bingeha ku Bingeha siyasetê ser ava dibê. Ser ava dibê. Bi rastî baş meselen tewasilê me bi jina Sûrî re çêbû. Jina Kurd di gelek mehafla de muxeyeb bû. Munezeman jina hebûn muxeyeb bûn yanî ê na Kurda de jî yanî wilo ti edalet nebû zanî temsîla jinê li mehaflê navdewletî. Û hinga temsîla min ê pêşî de'wa me ji riya Umam Muttehîdê bû. Belê. Belê. Yanî navê jina Kurd nav wa de dihate gotin, daxwaziyê wa hebûn, nerîna xwe digotin. Yanî ev jî tiştekî gelekî baş e. Zanî Fedwa Zêvê jî ji te bêjim mu'temerê ewil em û îdara datî bûn yanî bi rastî ew jî li wir bûn. Belkî ez wilo bi tenê êgo ji nifşekî weka dibêjê cida ji wa bûm. Bi rastî li wê de heta ez ser tawlekê bi tenê rûniştim bakirine min got werne were cem me Min dî bi kurdî diştexilin bê çiqa kêfa yekî tê zanê. Ev mesele me kurda yanî behwerke yanî mesela siyasetê û medeniyetê ez tim û tim dibêjim ez bê gerek cida bê gerek cidabûnek ji hevdû çêbê lê em bixwazin nexwazin mesela em bêjin Araê kesî yanî kesayetiyê medenî siyasî bi rastî fedwa tetîr dike em bixwazin nexwazin. Bi rastî wa jî baş mudaxele kirin û min jî baş mudaxele kir hinga dîmistora bû. Em me çi kiriye ser erdê me hereka siyasî bi tevî yanî rêz û hurmet em jî bûn mukemil em nesekinîn weke dibêjê bi rengê Islamit zanî. Belê. Necah derketina te Ewropa tu çûyî wir civakeke nû bû, jiyaneke nû bû. Çi bandorayê li ser te hebû, alîkar bû bi te re, te xwe pêş xist yan jî em karin bê pozîtîf bû ne baş bû ji te re negatîf bû. Yanî li wir mesela çalakî hebûn, mutemerat çêdibûn, gelek tişt çêdibûn. Yanî çi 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 alîkar bû bi te re? Zanê Fedwa Xan. Goroşke ji roja ez muzekiratê xwe deynim ez ê vê yanî rojê her herî qirik tehlî gava yek ji welatê xwe derkevê behwerka. Belkî tu dibînî ez dibînim em em hemû û heta kesê gol welat jî mane di vê rewşa ha de da dengil min vedigerê Fedwa. Na safî tê. A baş bûn hakê. Dîsa vegere ha. Baş e dengên baş tê? Gam nake biştexila. Dengê de xweş tê me. A a xweş tê me. Baş. Mesela yani merhela herî cem zehmet mesela go ez ji welatê xwe derketim wê gelek bêjin baş e tu mabane tu derneketibane. Bi rastî Yani ez naxwazim bikevime tefasîla de her yek ji me her yek ji me yani me me qirk tehlîk bi rengekî dîtiye em ji welatê xwe derketine bi rengekî em nema dibêjin û em nema dikin diyar û me berê jî nedigot ji ber gonhakê bi rastî gelekî guhêm ez deng ez deng gelekî min vedigerî. Ne elceme tiştek nîne. Inca dengê min vedigerê de ji me. Got ez diştexilim dîsa vegere hal min de. Ben karim ji guhê xwe derxim ez wilo dîrekt biş. Mamoste Fedwe deng tê te? A dengê te safî tê. Bi rastî min çima nekir jî ji ber mesela xwendina min li welat yanî ez karim vê jî bikime diyar yanî mesela hiqûq min xwendiye heta merhela îcazê ez ne muhamiye me yanî ji bo ku diyar bê xwendina min jî telîm meftûh bû destpêkê li Şamê yanî qebûla min hat. Bi rastî tîcar û iqtîsad pêşî ji min re derket. Ez salekê jî xwend û dûv re vê taliyên qulûban de hiqûq ew jî çîrokek bû zanê û min fetrekê min dixwest ez bisekinim ez nema bixwînim bi rastî dayika min gelekî min teşcî kir. Û evê mesela xwendina min ê hiqûq bi rastî wilo defek da me, bingehek da me. Tesqîfa tesqîfa akademî carna bingehekê didê te tu bixwazê nexwazê yanî carna dibêjin yanî mesela teqafet ne miyar e lê akademiyet miyar e gava got berê xwe bidê warekî meselen weke mesela mafê jinan bi rastî gelekî bandora wê xurt bû li min. Li vê dirê bi rastî li vê dirê ez dîsa em nesekinîn mesela karê me dîsa berdewam bû. Li hemû Ewropa belkî nihakê li bêhtirîn firûê me li Swêd, Nemsa, Danimark, dewletê Holanda hemû firûê me hene ê weke hevgirtinê em karê xwe berdewam in. Weke ez ez gihame astê ziman ê weke dibêjinê de zimanê mihnê ez gihame wî astî. Lê gelekî ez xwe nebînim jî mesela ziman hê ez piçkî ew mesela fedî cem me heye nizanim ez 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 mustelehkî bêjim carna zarûn bê mama te rast got çima tu dengê xwe bilind nakê û tevlî wilo jî ez gihame astên hakê dibêjinê de ziman ji bo mehnê dibêjinê de bi almanî mecalê întegrasyonê de ez dixwazim qismê polîtîk ixtiyar kim bi rastî weke kurd yanî nizanim gelek firû deynane pêşiya min ev qisim min ixtiyar kir û ez xwendinekê jî dikim camia Emerîkî ew jî minhe ye minha dîrasî ye dibêjinê de li camia George Mason ya Emerîkî hêvîdar im hêvîdar im gozkarî bim ez wê xwendinê xilas kim ji ber ku xwendineke zehmet e dîrasat û meşarî gelek jê re divê yanî hê di di hêm xilas nekiriye zanî. Bele her bijî ji te re her bijî ji te re bi rastî em kêfxweş in got wilo berdewamî di xwendina xwe de û her yanî tiştek pêşiya te nasekinî. We par gelek jinê Kurd li Ewropa we hevgirtina jinê Kurd li Ewropa damezrand ew çi çalakiyê wê ne çi karê wê ye ji bo çi ye tu karê behsa vê jî me bikî? Zanê mesela hevgirtina jinên Kurd li Sûrî Rodos destpêkê ez bêjim karê me em munezemeke sivîl in. Mesela em munezemek mumewel in yanî tê gotin li civatê û ji heqê her kes ye zanê mesela neqid jî em em weke gotiye bi dilekî vekirî yanî kesê neqda me jî dikê helbet dixwazê em pêşkevin helbet dixwazê got jina Kurd pêşkevê ji derekê mutleq ne necah weke berpirsyara vî karî û hemû hevalê min em ji cihekê em ti pera nabin. Bi rengekî em bi xwe bi xwe meşarî'in hebin bi rastî yanî ji derê navdewletî meşrû'ek werê em keçik em yanî grûpê me em bi hev re em binivîsin karekî ji bo wilo em a em çê dibê yanî ev menha xwendinê go go hat ji me re jî yanî ji riya va çalakiyê me ne ji eye cîha yanî kesek me tîham bike yan ne tîham e jî na ez nabînim tîham yanî heme cihê rêz û hurmetê yanî Mesela rabîta jina Kurd ku li Ewropa çêbû bi rastî ez spasiya xanima hêja dikim. Yanî ti carî xanim Fedwa yanî tim û tim dibînê divê jina Kurd mercehkî wê hebê divê jina Kurd ne xelata ne xelata em em timî li dû vegerin yanî tiştekî gelekî balkêş e. Ez li vir bi rastî belkî gelekî hezîm hebû ku ez mamoste Xunaf Haco yanî weke malbatî jî em hevdû nas dikin bi rastî dest pê kir weke marîfek şexsî û dû re bû mesela karê min bi rastî gelekî bû pişt yanî gelekî min teşcî kir û fikra rabtê destpêkê yanî xanim Xunaf Haco tiştekî wilo weke xewnekê ino ev jinê Kurd û û bi vî rengî bi rastî nexasim yanî ew jî berpirsyareke mezin di. Li mehaflê mehfelke mezin weke li Elmanya bi rastî gelek cihê cihê biryarê de ye xanim Xunaf Haco. Ez spasiya wê dikim ne ez bi tenê ne ez bi tenê û gelek jinê Kurd ji me re bû pişt ji me re bû alîkar. Me xwest em mesela madê xanim gelekî mesele gelekî balkêş e. Mesele gelekî yanî Mamoste Fatmê Deynaya men yeqûdû el-munezema Rodot fî Qamişlî تقودها مؤسسا کار يعني مامۆستا me بلکې ez wê piçikî mezin kim dayika me xanim xanim hîbo li wê dirê ye û tim û tim em merce'in û em levdû vedigerin. Em ne ehzabê siyasî ne, em em karekî medenî dikin, em karekî mesela em nabê meşair ji ber ku em meselek em em dixwazin xidmetekê bikin bes mesela rastiya bi hev re jî yanî tiştekî gelekî balkêş e. Ez gelek spasiya mamosta me hêja mamosta Fatme dikim ser wê pirsê. Em vegerin mesela rabîtê bi rastî rabîta tesîs bû û terxîsa xwe jî ji Elmanya bir û ev tiştekî gelekî muhim e li welatekî weke Elmanya te tiştekî wilo bê. Hêvîdar im yanî me gelek projekt me qedimane, me teqdîm kirine. Ev projekt belkî sêr bê va projekta jî xanim Fedwa me deynaye ku em xidmeta jina xwe bikin, jina Kurd, keça Kurd li welat. Ev e yanî ev mesela û mesela tevgera cemiyata jî sentral rat li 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 Elmanya bi rastî ez jî endamekim îdara wê de û ez spasiya wa hevalê xwe yê hêja jî bi rastî got ew jî derfetekê didine jina Kurd derfetek gelekî baş û wa jî yanî yanî li mehafê navdewletî li çûna me li kesayetî weke me penaber bi rastî em penaber yanî baş wa birayê hêja distê me girtin sewaen xortê me berpirsyarê me nivîskarê me bi rastî em grûpekî yani heta baş em em mehaj hevdû hebû û ev mesela penaberiyê û mesela entegrasyonê bi bo baja welatek weka Almanya me baş me ser kar kir. Mamoste Necah me behsa hinek jiyana te kir em ê îne ser çalakiyê te ser karê te ku pê direbî. Yanî tu jineke Kurdî û tu bi weke vê piştgiriya çi jineke Kurd hebê dikî. Îro li welatê Ewropa yanî em gelekî dibînin mesela berdanê, mesela întîharê, kuştinê ev jinê Kurd yanî wilo bitir bûne xwe diberdin yan jî dextek li wa dibê yanî te tu ji nêzîkayî ve tu di nav wa de yî û tu gelekî çika wa dikê tu wa dibînê yanî sebebê vê çi ye? Çi sedemê ve vê zêdebûna vî şiklî yanî gelekî mesela berdanê ya dev zarokê xwe berde dev zilamê xwe ya li metar dev dirgisiyê xwe berde yanî helbet ev jin tev de pîs in tev de nebaş in yanî wele esasek jêr heye sebebek jêr heye tu ji nêzîk ve tu çawa dibînî? Ez spasiya zanê îro ez gelekî kêfxweş im. Ber ku ez ez sûret nadibînim mamoste Arya Cuma ez ez baqê gulaş te re dişênim xanima hêjayî delal. Xweş e zanê xweşbûna karê jina ez nabêjim yani ez bikim weke bi erebî di cenel fadîle ne newlo ye yani rexin hene em bixwazin nexwazin. Lê mesela bêhtirîn tişt ku me digihênê hev mesela êşa me, mesela em Kurd in, mesela em bê dewlet in. Yanî ber em vê em em herne ku dirê em çiqa mezin bin, em çiqa herne mehaflê navdewletî, em tim û tim zanîbin em bê dewlet in. Bere ev nemînê kêmayî ji me re ev bimînê weke Hêzek mezin tim û tim jina Kurd rajê vî barî. Spasîke germ ji xanim Arya Cuma re dişênim û ez bêjim îro ez karê goz dikim xanim Arya te nivîsand bi tenê ez xidmeta miletê xwe dikim bi tenê. Zanê xanim Fedwa. Gelek car mesela dibêjin hema diştexilin xebera waye jî zanî ev qas ev qas دراسات وابحاث سر mesela عنف في مناطق الاداره الذاتيه تشتكي دي ez ê berî wê bêjim gava yekser êşa miletê xwe civakî bisekinê ew ti carî ne mesela go îro dixwazê wa kesê yanî sulta hakîme weke bi erebî dibêjin di distê wa de wa biêşênê mutlaq min kes nedît di warê medenî de ser vê vê babetê dileyîzê ji ber ku xalê civakî gavat rajê wa weke bar ser milê xwe helbet rîsaleke nebîle û nebîle gelekî jî. Zanî xanim Fedwa ez ê teqrîra talîs karim ji te re bixwînim. Ji bo va kesê dibêjin birayê hêja birayê serbilind ez ê tiştekî balkêş bêjim. Gava yek behsa unuf dike, gava yek behsa unuf dike, ne min menzûr min hurriya xwe şexsî biriye pora min ez dismalê nadeynim ez karim derkevim. Ne ne hurriyet mutlaq em ne bi vî rengî behs kin mehafê navdewletî. يعني دعاوى حالات العنف ضد المرأة الواردة إلى مجالس العدالة عدالة المرأة. طبعا مجلسك هي في مجلس عدالة المرأة في إقليم الجزيرة. طبعا أم ذا إحصاء أم الدينين وأم بهوركا بلكي ما أشماس إحصاءاتي كونغو ناينم از إحصاءاتي سودان ناينم از إحصاءاتي تشتي هري جم جرينج وبالكيش از از إيش ومرزا جني خوا از أم درخن. أزناغ في مجالس عدالة المرأة في إقليم الجزيرة في روج آفا 2020 تقريرا جوج مرة هاتيا. كشتن نحالة كشتن جوتشي بوا نحالة انتحار بازده حالة بازده حالة. طبعا أف أف حالاتي قوتينا قصوري عفو قالك حالات يعني تزاني أمج منطقك عادات وتقاليد وعشايرتي وتشتي متعلق بجني دكن جهي. تشتي بيت تشتي بشارتي ها قالك جيب الكنابي جن تجيبونها يا إحصائي انتحار بازديا فدوى شروع بالقتل تشارن محاولاتي انتحاري تشاردنا اغتصاب بوهاتن يعني وكا قوتيا توثيق شار حالات اغتصاب اف اف يعني ضرب صد وهشتي ويك حالة رفاندن يازده حالة قالك جوا تقديم كرنا جنا تقديم في إقليم الجزيرة مسألة خيانة زوجية سي حالة مسألة تعدد الزوجات شيست سي حالة زواج القاصرات بوكتشكي دعمري قاصر ده سهو بينج حالة زوجينا دعمري زاروك يعني طفل سهو بينج زاروك زوجينا. أو ده حالتي نورمال حالتي وكا قوتيا لمنطقة مية كردي. طبعا تقرير إذا جيتشني بيساندنا فدوى في هذه الحالات التي تم تقديم الشكوى فيها فقط وهي بكل الأحوال لا تشمل أبجريا كسي مدني أبجريا كسي جو جو باتوثيقة برنجكي ديسا أدبيجن برنجكي أم تخوازن في تندجيا جو ديجي جنيتي أم تخوازن بسكنين. نم إحصاءات يعني از قالك جرى احصاءات دياري ناكم قالك تهجم سر متكن يعني براستي. طبعا از برقوتني واز ناسكنم ريزو حرمت يعني نرينا ويا بر مثلا نرينا شيرين الحسن دينا مثلا حالات الانتحار كوباني ده براستي مثلا حالات انتحار. قالك جوا قالك جوا برا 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 ام منصف بن ايرو ام بانسانيتها خب فكرن ايرو ايرو بارك سر مليمه ام نكارنتي ده ام خوش بكن براسي او خوشبونا هاجي ام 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 ايشي زيدتكن ام جفاكا خوخراتكن. الحالات الكوباني تشيبونا قالك جوا نحالات انتحار فدوى. قالك جوا مال باط بخود رابن كتشكي دكوجن ودبن رسالك او يان بلكك ويان ام ناخذ بكرنا تفاصيل هذا يعني حالات انتحاري فترات علي الكوباني اوجي ام اوجي جماهير تقرير اكثر. طبعا افقى حالات فدوى غيري مثلا اغتصاب يعني بن سها الزوجيه قضايا التحرش نتيديا حالات العنف نتيديا الكثير من حالات العنف يعني. Tevlî ev qa hale jî resid kirine gelek halatê unuf jî ew jî çûne dîtine bi xwe bes yanî bi hijmar nedane wa û unf el-menzilî fî zil el-korona ji ber ku tiştek di dema korona de di malbata de korona çêbû tiştekî bi rastî gelekî mezin û gelekî tadek li jinê hat di wê malbatê de. Yani û hê hê teqarîr cem e zehf e. Mamoste Necah îro roj ku em bêjin mafê jinê û serbestiya jinê û em dawa heqê jinê dikin êdê wa hûn ser televîzyona derdikevin hûn diştexilin hûn diçin hûn tên yanî hûn dawa çi dikin û heqê xwe standiye gelek jê dibê jina Kurd îro rast e em ji derdorê xwe pêşketîtirê bêhtir me mafê xwe standiye bes hê jî ev tişt cem me heye yanî belkî serê sedî deha bîsta sih Belkî mafê xwe standiye û di malê xwe de serbestin û di çûn û hatina xwe de serbestin lê nisbeke gelekî rêjeke gelekî baş heye hê bin desta hê lêdanê dixwe hê nikarê mêvanekî bênê mala xwe got izna zilamê xwe û bavê xwe birayê xwe nistênê yanî îro wextê di dawa mafê jinê tê gelek dirabin wê çê disekirin hûn dawa çi dikin hûn çi dixwazin yanî ji wilo pê ve hûn dawa çi dikin Yani ma belkî ez ne ji xwe dixwazim îro ez dawet dikim ez ne ji xwe dixwazim ez ne ji ser dixwazim bes hene ê go nikaribin dengê xwe bigihênin em dengê wana henin ê nikarin biştexilin. Bi rastî yanî ez ez tim û tim dibêjim mane gava goyek ser tundijiyê sekinî mutlaq mutlaq em ne yani gegen tarafê talî ê tarafê diduwa ne zilama mutlaq ne zilama îro zilamê Kurd jî zilamê Kurd ma qebûl dike keçika wî piçik te'de ev te'de lê werê ew jî qebûl nake zilamê waî zilamê muteqef zilamê go rajê qaxeta û bixwênê Helbet û zilamê me yê Kurd bi rastî em gelekî xwe pê dibînin û û bi rastî ew bû ew bû bi me re bû dist bi dist yanî di di va meselê heta îhsaata de jî yanî bi rastî ev gotin hê heye ez dîsa dibêjim mesela dîn mesela dîn yanî em bixwazin nexwazin ser bandora me ser civaka me hebû yanî yanî û mefhûm el-eyb û el-heram jî ez tim û tim vê di gotina xwe de dibêjim zewac el-qasirat erê min hakê nisba wê jî min hakê got yanî em bixwazin nexwazin êşek di wê civata me de heye. Tu dibê jin gihaye astekî, yanî astekî belkî cem te nebê, ev tiştekî gelekî muhim e. Yanî ev gotin gava ku ji me re zêde bê em ê em ê em ê ji xwe re bêjin em ê bê malbata me kurdî azad bû. Ê em gihane astekê ji azadiya fikir, azadiya fikir fikirî em azad bin. Em iqtîsadî azad bin. Îro gava ez gelek dibêjin dibê hatin Ewropa te te behs kir hatina Ewropa xwe berdan. Çav pera kirin baş e girêdin bi hev e bes ne selbî girêdin ne jinê ne baş bikin. Girêdin ku ew istiqlala iqtîsadî hişt ku ew jin taban ez ez ne pê re me mutlaq mesela berdanê Ez pê re me ku mesela em çareserîkê tevlî tevlî yanî vere ez munsif bim ez pê re jî disekinim jina got halatna de tearrud dibê ji mesela berdanê pêwîst bê ez pê re me bes mesela iqtîsad ji bo mesela bi tenê azadiya xwe ekonomî bibê malbata xwe xirakê ez ez nabînim tiştekî dirust û ez nabînim yanî heta jin bê zilam bê ev mefhûmekî selîm e jî yanî ez bînim yanî mefhûmekî mualecek nefsî jî jê re divê. Em bixwazin nexwazin êş heye, em bixwazin nexwazin jî fedwa gerek rexna jî em qebûl kin ji ber ku em ketine mesela tedaiyatê hala me nefsî di vê ezmê de. Di vê mesela qirktehliya me di mesela şoreş bê, reşî bû, çi bû, çi bi navî ez navek welatê me çêbû. Bi rastî tedaiyatê wê nefsî em bixwazin nexwazin ser me hemika çi kesê go bû penaber û çi kesê li welat me. Belkî bêhtirîn ev tişt ev berê hebûn ev tişt bes mesela herbê va tişta yanî ti insanek hiqûqî mamoste Fedwe û tu zanê yanî mesela yanî zêdebûna va halata. Di halan netabîî li çi welatî bi rengekî zêde dibe. Mixabin dîsa ez girê din bi dîn bi çi mefhûmê dîn ku bandorayê ser adat û teqalîd ev heme bi hev re hevdû himbêz kir û bi rastî mefahîmin bêhtirîn bêhtirîn yanî jina Kurd behra xwe bêhtir bir. Zilamê Kurd ez zilamê Kurd yanî ma bê wê qirk tehliyê na mutlaq û tu bibînê jî fedwa yanî gava tu girê dê jî yanî heke azatîk bê heke zilam bê azatîkê dibê yan jin dibê zilam azatîkê dibê dîsa bandora wê ya nîgatîfî selbî vedigerê malbatê ez dibêjim gava malbat ne selîm bê her du mutederririn zilam jin her du mutederririn. Her du yanî qirk tehliyê her du duwê duwê ez ti carî ez gava behsa çi halekê dikim berdan bê mesela tundijiya dijî jinê ez tim û tim yanî her du ka dixime nefsa mîzanê de her du bi hev re ne her du bi hev re wê qirk tehliyê dibûrin. Spas mamosta. Spasiya hiç kesî tevlî çika festival me dijînê komê Slavê me jî ji we re û rêzgirtin ji we re em nikane eva bixwînin ji ber dema me gelek spas ji we re slava şer dişiyên mamosta û pirsê wa jî hene mamosta tiştekî heye yanî Yanî ne em ne azadiya jinê bi xwe dixwazin. Civak bi xwe azadî jêr divê. Civaka me ya Kurdî welew ji xêr civak pêşketîtir e û serbesttir e bes her yanî civak bi xwe azadî jêr divê çi jin bê çi zilam bê. Û tişkî dî heye yanî jin bi xwe tundûtûjiyê li jinê dike. Yanî em vê jî ji bîra nekin gelek jin hene serbest in di malê xwe de dibê mala filan kesê bi navê wê ew mal tê xuyakirin. Ew hemû tişt destê wê de ye. Ew jin bi xwe dibêje kurê xwe li xwe xwe xa. Xwe xwe bi terbiye ke, xwe xwe bisekinîne. Dibêje zilamê xwe vî karî bike, emir lê dike, civatekê de dirûnê berî zilamê biştexilê ew diştexilê rê nadiyê de. Yanî tadê li keça xwe dike, belkî li bûka xwe dike, belkî li dişa xwe dike, li xweha xwe dike. Ew jine bi destê xwe ew tundûtijiyê dike. Yanî civak bi xwe divê ew civak azad bê. Ne bes û em dijî zilama yan wela em heqê xwe ji zilama dixwazin, ne em dixwazin azad civaka me bi temametî azad bê. Bi rastî tiştekî gelekî muhim e, gelekî balkêş e. Gelek halatê zewac el-qasîrat gelekî terkîz kirin zarok zarok were cerîme herî dijî însaniyetê zarok di vî emrî de di emrekî biçûçik werê zewcandin. Û keç e yanî keçik e dimînê unsa dimînê jin bi rastî gelek helata dê dayik bi xwe bûye sebeb ku ew keçik zewiciya. Îro keça min wê wê weke bi erebî dibê meclebe lil ara. Ez ê wê bistirênim û ber bizewicê û herê mala zilamê xwe û xilas. Yanî carna belkî ne bav ne bav musahime. Yanî rast e yanî ev jî ev jî tundijî ye dijî jinê. Ev el unf lafzî yanî gelek jê mesela rexne rexin rexin tişteke tê unf unfek lafzî mumaresê ser insan bikê bi rengekî ew ew qewanînê navdewletî ew ew hukm hukmê wê heye yanî tu te'dek lafzî va welatê Ewropî bi rastî li welatê me nebû ev tişt. Mesela te'da lafzî yanî bi rastî yanî gelekî bandoreke gelekî xurt heye. Ne nexasim ser zaroka piçûçik, tifle, zaroka piçûçik. Di wê malbata piçûçik de wê malbatê de xwedî dibê go çênabê dengê xwe bilind kê. Got rûniştî keça em lingê xwe bide hev. Berê xwe nede wilo wilo nemeyzêne. Bes xortê me ji wê dirê ve tê dikenê kurkên bû xort. Çilo xwe kujan teref yanî yanî heta di mafê însanî de jî belkî ev keç ev keçika ha yî piçûçik wê seqafetê jî bi rastî he em bixwazin nexwazin mewrûsekî îçtîmaî heye. Mewrûsekî îçtîmaî ew mewrûsê îçtîmaî bi rastî tedaîyatê wê ser civakê hene em bixwazin nexwazin. Jina Kurd em çi jina Kurd dixwazin? Yanî fedwa em em gotina his nakin yanî bêhtirîn kes em gotina his dikin. Belkî em di warê kar de, di warê gom ser mafat sekinin em bêhtirîn em got. Bere bere em ne melaîket in bes bere însan di hundirûyê xwe de jî mutesalih bê zanê di hundirûyê xwe de divêt mutesalih bê wê jineke ji te baştir hebê bide pêş wê jinek werê karekî bikê ji te biçûçiktir bi emir wê bide pêş eqlekî bi rastîn hakê gencên nû tên rihin xortê me nû tên yanî belkî belkî em bûn merhelek yanî çima çima yanî me îtîraf nakin me me qey me zarok bimînin yanî ev ev rihê ha jî bi rastî daîmen teqyîd dikin jî mesela jinê xwe dibînê yanî no na yanî mesela em taban ez warê medenî ka dibêjim yanî tiştek ne qalibkî cahiza bere bere em muterefî bin bere em pişt hevdû îro mamoste Fedwa bernamekî diqedimênê ez karim bi rengekî telefon vekim mamoste Fedwa yek du do sisê behwer ke got wilo va mulahezatên pêk bênê wê bernameyê te baştir derkevê lebaqet heye islûb heye yanî mixabin ez carna dibînim yanî ez bes ez ne bi bi adizîkê jî ez dilê xwe de dihêlim yan ez derkevim wel mer'a tuhacim el mer'a wel mer'a ضد el mer'a na ez bêjim yanî nexweşîke civakiye wê herê wê herê ji nav me de ji ber ku rihek nû tê xortê me go nû tên wilo azadî ke di hundir wê wa de heye bi rastî ew azadiya wa wê wê tesîrên me bikê ez hêvîdar im ev rih cem jinê nebê nexasim ya go bikevê weke gotiye warê kar de yanî îro tu bixwazê kar bikê îro ber fedwa hebê ber necah hebê bere rêz û hurmet Arya hebê bere Fatma hebê bere Şêrîn hebê bere Muna hebê bere Sêvê hebê bere ez navê hevalê xwe dibêjim ha hemê bere navê Melek hebê bere heme hebin yanî çima na yanî yanî ev rihê rastî em bixwazin nexwazin yanî em naxwazin pêşî jî jê ne bes em çi bikin yanî heye tu rabê li civakê tu tu dijî jinê jî rabê ev jî yanî em layîqî xwe nabînin îro em em mafê wê diparêzin û em nabêjin jî ji ber ku halat in rastî jin bi tevayî newlo ne mewrûsek îctîmaî heye bixwazin nexwazin heye bes em nikarin yanî bi em bê yanî kevê mesela enu jinê go neqdame dikin eme mewrûsê îctîmaî mesela di malbatî de xanim Fedwa ku te got mesela diş û xesû yanî bi rastî ev piçkî ev seqafet ez bêqey ji cem Kurda piçkî sivik bûwe lê heye em bixwazin nexwazin malbatek eşairî ye yanî nexasim di menatiqê me Kurdî de bi rastî ev tiştek gelekî diyar e. Mamoste Necah qusûr efû kin kehrebe li cem qut bû heta bê sûret ne gelkî belkî wadih bê. Mesela dibêjin ceraim şeref ser namûsê ser namûsê gelekî hê mewcûd e yanî. Ekîd em ne em nabê bera keçikê me ji rê derkevin ya xeletiya bikin ya tiştê ne baş bikin. Lê helbet wexta ev jin tê kuştin, ev keç tê kuştin ser tiştekî kir tişt tê kuştin. Me ew ê pê re zilamek bû, ew ê pê re jî ji malbatekê bû. Lê wexta di mala xwe de dê û bavê wî xê terbiye danê de yanî ev xort wêr bûnê bi hesabê min hiş filan kesê kir ez filan kesê derketim mûlo kir wê diyayî bê eferin bavî pêr kenê êdî ser pê bilind e lê keç go yanî bê welem min ev divê ne em hiş filan kes kir yan filan tişt kir welem ev divê belkî jêr ne mesmûh bê ev tişt yanî terbiya malê wexta ez bêjme kurê xwe wek ez bêjme keça xwe ne ev tişt xelata ji zilam re ji kur re xelata ji keçê re xelata Mesela namûsê bi keçê her du ka ve girêdayî ne bi keçê tenê ve. Yani çima jin tê kuştin zilam serbest dimînê. Yani ev jî ev jî ji terbiya malê tê. Destpêka şoreşa Sûrî gava em katin em ketine mu'terekê ev ê wek dibê mu'terek medenî gelek nazih dihatin bi rastî Himsî bûn Helebî bûn ne Kurd bûn Di wê demê de di wê demê de gelek meşarî bi ced hatin carna mewlo me me meşarî dinivîsandin. Carkê jinekê pirsî go çima xiyanetê nisbet li xiyane gotinê mefhûmê xiyanetê go çima cem jina yanî jinekê got ev tişt. Got çima yanî ev nisbe zêde bûye cem jina. Min jî wilo weke henekî min got baş e ev jina got xiyanet kir. Yanî xiyanet me helbet terefekî dî heye navî zilam e. Çima tu bi jinê ve girêdê? Û mesela ceraim şeref jî yanî cerîme gava dibê bi mena teediya laş yanî ew cerîme ha ew cerîme ha di kes pê radibin. Çima em bi vî rengî naqeymênin Fedwa Xan? Çima em em dibînin cerîme weke gotiye curmekî cînaî û em disekinin. Ji ber ku em em ne pê re ne jî em bê wela çima zilam jî nayê kuştin. Na. Tevlî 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 go go mujtemeyê me yanî gotina go tê gotin bere em munsif bin zilam sewaen xiyanê sewaen hala çi zanê tecrûbeke zanê pêre pêre wê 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 bêhtir yanî dikin weke hafiz jê re dikin hafiz inu inu şexsiya wî tê tê mezinbûn di wê mesela tecennî. Mesela cerîme bi daf'i şeref cerîmek cînaî behte yanî mustehîl e ne hukmek muxefef mustehîl tê de bê yanî me baş nedwa me ser yanî em sekinîne û me çêkirine gelek gotin yanî mesela dihatin ji jina nimûne mamoste ma ne guneha ye çima meselen eyn wilo got keçê got çima birayê meselen cerîmekê bikê ew nayê kuştin. Çima ez ê meselen zê werime kuştin. Yani jin gubnek êşek di hundir wê wê de çêbûwa. Insafek yani insafek ev jî yani ez dîsa girê dim bi mesela diyanata diyanata mutlaq yani diyanat em ne tenê em bêjin mesela misilmantiyê tenê li mesîhiyetê mesela yehûdiyetê yani ew jî cem wa yani qewanîne way urf û dîn yani cerîmene gelekî beşe û reş dibin. Bi rastî yani ev mesela qanûnê Sûrî jî tedîlek kir lê tedîlek ne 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 yek jê nerazî. Yani ti carî ne meqbûl e bi vî rengî yani cerîme bidafع şeref ne insaniyen ne exlaqiyen ne qanûniyen ne li dinyayê bi tevayî nayê qebûlkirin. Yani cerîmeke cinayet e û hukmê herî giran yani mebde el muhasebe ev yani dîsa xanim Fedwa em ê vegerin hakê mesela mebde el muhasebe ti qanûn nîne îro jiyana me azadiya jiyana me biparêzê ti qanûnek nîne mulzem bê go tetbîq bibê zilam wê qanûnek hebê ez ê nimûne ji te re bêjim zanê texellufek ecêb belkî hê jî heye em berem bêjim menatiqê me Kurdî li Tirkî piştî qewanînê way ê mesela mafê jina bûn mulzemit qanûn de ew jî min xwend ser di demek zemenî de guhertinin gelekî di qewanînê xwe çêkirin te dît zilamê xitiyar yani go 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 ji qirnekî dûr behsa azadî û behsa mafê jina dikir. Çima? Belkî ne muqtenea bes zanê tiştek heye mulzem wî ilzam dike ew e mesela qanûn. Ev ti qanûn nîne ji ber vê yekê bi rastî ez hêja jî dikim mamoste Şems Enter Şems Enter ji wa jinê hêja ji wa gowa mewadi'ê mesela cendera û mesela teherruş û bi rastî me gelekî bi hev re me kar kiriye em xwediyê gelek riyê dûr in ez û Şems yanî spasiya wa dikim bi rastî îro îro Gulê tevayî mêhvan û va jinê hêja. Mamoste Necah, mamoste Selah Reşo silav û rêz jê re amê min e gelek silava jê dişiyênim û tevayî komê ê silava ji mer dişiyênin dipirsê dibê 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 ji berê ve Kurda heqê jinê dayê de û malbat min gelek dihate naskirin Mala filan kesê û mala filan kesê û axu Fatma û axu Emş yanî jin xuya bû jin heqê pê re bû jin serbest bû çima îro divê divê di wê wextên ha de ev tundûtîjî derketiya ev ev haletê berdanê tişekî xerîb yanî berdan ev xiyanetê zewcî. Yani tiştekî zêde bûye, rêja vê tiştî gelekî zêde bûye, dibê sebeb çi ye? Zanê mesela heyata me berê belkî em jî em jî bêjin yanî basata basata yanî basata heyata me ya berî em bêjin berî bere bê 20 sala cî yan sih salî yanî ev bibûre ev basatata hat heyatê de hebû belkî hebû zanê bi rengekî ji renga hebû lê mesela fedî mesela eyb mesela veşartin evqa umûr jî yanî bandora wê baş xurt deyîst ku ev tişt belkî werne veşartin. Tiştekî dî yanî bere ez spasiya wî dikim ser vê pirsê mesela yanî ez bê qey cewab yanî ez jî disekinim ew jî mesela ragihandinê mesela îlam mesela tetewur teknolojiya mesela nêt mesela ewlemê mesela mesela evqa bandorê wê mixabin welatê şerq ewsatî ez karim vê bêjim û ez jî mesela ji wîya welata me mesela fehm الخاطئ استخدام teknolojiya zanê bandora wê jî bandora wê tevlî tevlî go mesela teknolojiya û وسائل تواصل yani gelekî muhim e lê em bixwazin nexwazin tesîreke wê gelekî selbî hebû ser malbata Kurdî. Dizanê mamosta çawa jî li belkî li hundirûyê welat yani belkî jinê ew mafê xwe nas nedikir nizanîbû ev tişt ji mafê wê ye belkî hinek gelekî te'de lê dibû gelekî zilm lê dibû bes nebû cih nebû berê xwe bidiyê wê herî cem birayê xwe wê herî cem bavê xwe bav û dê jêr namînin cih jêr nebû digot na ez ê parîk nanî xwe xwe pistarî li nav zarokê xwe bim weke bijê siha mêra çêtir siha niza çê yani ev tişt hebû îro wexta derketa Ewropa derfet jêr hebû jêr xanîk em nandin zarokê çine medresa re meaşkî dinê de nema nema mulzeme go mecbûre go wê zilmê bihemlênê nema yani belkî ev jî sebebek bû. Ma gotina herî yani belkî dayikê me ji me re digotin. Bere em em law ma yani ha ji mala xwe hebin, ha ji zilamê xwe hebin. Ma got sibe yani di malbatî de yani ev gotin dayik ji keçikê re dibêje ino vegerandina me qey dixwazin vegerin ber distê jinbir e. Ma jinbir jî ew jî zilamê wê û jinbir jî wê wilo bêje keçika xwe û keçika wê yani mewrûsekî îctîmaî bi rastî em bixwazin nexwazin yani hebû fehmek ev jî vedigerê mesela azadiya jinê ekonomî iqtîsadî ya bi rastî bandorayê gelekî xurt heye. Mesela îro û het heta piştî ku kete warê mesela bû muwezzefa yani em bêjim tewzîf bû mamoste bû muwezzefa bû textora behwerke behwerke gelek hala gelek hala ez naxwazim yani belkî ê guhdariya yani man girêdayê murtabit iqtisadiyen çi bi zilamê xwe çi bi Yani ew ew mesela keç azadîke mutlaq tevlî hebû ya nabêjme mesela ew mesela wê iqtisadî girêday wê malbatê teka kî baş e malbatî îro tu hevjînê xwe jiyanekê bi hev re bikin weke mebde tekafu bes ne bibê mebdeê jin bişuxulê Meaşê yanî bi rengekî yanî yanî gelekî gelekî tê bi rengekî weke yanî însaniyeta vê jinê yanî ti însaniyet ti mane te'ba wê ye yanî bi rastî bi rastî hê mesela mefahîmin em li derna em dibêjin em muteherririn û em muteqeddimin û li derna dî jî Yani ez ê nimûne ji te re bêjim belkî ev me bisekinênê jî malbatek heye malbatek heye gelekî muteherrir e gelekî pêşketiye keçikê wa derdikevin ber mesela el irth yani irtê bavê wê û dayika wê mîrat nadine da keçika xwe. Mîrat nadine keçika xwe û nabînin ev yani ji heqê keçikê me ev jî ne xûbne. Yani ev jî xûbneke keçikê nameyzênê ku ew jî heqê wê. Baş e zaro yanî tesewur ke ev zarokê xanim fedwe tu tesewur ke tu birayê xwe yanî wê malbatê bi hev re yanî xwedî bûn. Baş e ji bo çi tevlî keçika Kurd yanî keçika Şerq Ewsatî di malbata xwe de jiyana xwe û gava berî zewacê dike gelekî xidmetê ji wê malê re dike. Yani tu bixwênê nexwênê tu vegerê divê tu firaxa bişo, tu vegerê divê tu alî diya xwe bikê, tu vegerê divê tu cila bipêçê. Yani gava kur ev tişt mutlaq nedikir. Yani birayê me maqûl e firax dişiştin. Na. Yani ew seqafe, seqafe. Hê ew ew mewrûsê eyb fedî xweş e. Fedî tiştekî gelekî xweş e. Tiştekî gelekî kultur, seqafet, turat tiştekî gelekî xweş e. Bes nebê mesela demc bi e'rafin girêdayîne bi mefahîmin. Mefahîmin jî ez jî dibê mefahîmin mezacî. Îro ez ê dîn ji xwe re tebqênim ji bo ji min lazim e, îro ez ê eyb tebqênim ji ber ku tetbîq bikim ji ber ku ji min re lazim e. Bi rastî ev jî bandora wê herî xirab ser her du terefa ye, bêhtirîn jin dibê. Belê mamoste, mamoste Hejar Têlo dipirsê dibê teyib helawê çi ye? Hela vê ev mişkile heye, ev newekhevî heye, ev tund û tijî heye. Helawê çi ye? Spasiya mamoste Hejar Têlo dikim bi rastî û ser vê gelek ez wî şopînim gelek ev unf heye Ewropî em nikarin yani em nikarin bêjin ji ber ku yani xlas bes li welatê me yekemîn yekemîn tişt ez girê dim mesela azadiya jinê fikrî ew azadiya jinê fikrî ji çi tê ku jin de'wa mafê xwe bikê de'wa wê azadiyê ew gava ku dist pê nekê bi vê mesela mafê xwe kes mafê wê nadiyê de ne mesela dîsa ez bêjim Na, ne mesela tirs jî, yanî em bi tirsî mafê xwe bixwazin. Îro azadî ke xwe însanî bixwaze her tişt hel dibê. Azadiya te yî însanî werê parastin îro heqê te ye ev ji heqê min e. Îro fîzyolojiya laşê jinê û ya zilam ne weke hev e. Em bixwazin nexwazin. Yanî ev tiştekî normal e, tiştekî weke gotiye reban niye. Bes mesela mafê însanî, mafê min ê însanî biparêze wekî dî her tişt yanî cem parastiye. Wê çilo tehqîq gava ku destûrek û em baş em vê em vê gelkî bas dikin û em qirk tehlî mesela cendera fedwa belkî tê bîra te mesela me me dixwend qanûn el-uqubat yani yutabaq aleyh yutabaq aleyh başa yutabaq aleyh معناته tê de şeneqkê yan tê de ker tenê muxalefa tê hêlê got bidê te yani حتى cendere في المفاهيم di mustalahatî qanûn aleyh و aleyha Nimûne weke tiştekî besît divê di wa qewanînê ku siba di wê destûra nû ku werê nivîs siyasî ez nikarim bikevimê de çi hala kurdî kurdî bê çi hala kurdî sûrî bê yanî rastî pêwîst e ku heleke heleke weke dibêjin cezrî ji vê meselê re bibînin di desatîra de ew qewanîn qewanînin mulzim bin ne fedwa can weke protokola jî em qebûl nakin weke protokolek werê nivîsandin weke muaheda sîdaw gogeleka lê emze kir bi rengê protokolek û ma girêdayê bi wê mesela destûra Sûrî ew jî ne meqbûl e. Sûrî îro emze kiriye ser tiştekî nayê tenfîzkirin ser erdê. Belê. Yani bi wî rengî jî qebûl nabê. Gota gota na jî gelek dera. Gota. Yani ên vê carê mehfelê talî min deyna heftê sedî. Gon necih ka sihî sedî em bibin yani tiştek gelekî baş e. Min got ne em ê heftê deynin. Bera em heftê jin bin êdî ber zilam bin. Henek kirim min got zanê em çima ez 70 deynim. Em ê seqfê bilind bixwazin. 50 bigihê me baş e. Cihê rêz û hurmet kê birakê Ezîz Kenî gola necahet di xewnekê. Xewnekê ez ê mesela munasara, mesela mutalebe. Ev mesela gota jî yanî ez dihisim jin weke aksesuarekî tê bikaranîn. Weke silhekê tê bikaranîn û di vî meclisî de sê jin bin, du jin bin û bes wele va temsîla jina heye di vê meclisî de, di vî mehfelî de, di vê civatê de. Yani wek aksesuarekî ser îlamê bê ser di gelek kara de wek aksesuarekî û va em pêşketîna û va me mafê jinê dayê de û va jin serbest e û azad e û va me ev tişt dayê de yani wek aksesuarekî pêk tê pêk anîn. Bi rastî sualeke gelekî muhim e. Gerek destpêkê jin jî vî tiştî qebûl neke xanim Fedwa. Ez îro ketime mehfelekî nimûne em bê mehfelekî siyasî. Baş e ez li wî mehfelî çi dikim? Hema ez hij im. Hema ez zêdebûnek im. Yanî gerek jin jî vî tiştî qebûl neke bibê hejmarek yan dîkorek. Bi rastî dibê îstixlalkirin ev mesela. Mesela tê bibînê tenzîmek em nabêjin ne siyasî ne medenî ji bo ku em kesî îttîham nekin. Mesela wê ka ber sê jin me re bin. Yan me jinekê dine pêş. Yani ev tişt ebeden ne exlaqî ye, ne însanî ye, ev tişt ebeden ne meqbûlet in. Bikê weke sil'a. Yani ji bo got bê jin bi min re kar dike. Mesela gote bi rastî yani cidabûn xanim Fedwa bi du renga çêbû. Yani heta kesê nav dewletî ev tişt gotin. Got gote carna tê bi mene wexta tehdîd dikin dorûriye temsîla jinê li wê dirê. Dorûriye ji ber ku hejmara zilam bixwazin nexwazin gelek mehafla zêdetir e. Zêdetir e bi hukm ino meselen xusûsen menatiqê me şerq ewsatî yanî exlebiye zilam in dihêlin ku ew gote derbaskirina nisba gote dihêlin ku jin yanî sed sedî muşarik bê ji bo ku sed sedî mewcûd bê li wir yanî ê min bixwe nerîna min ew lê nerîna min weke ya te ye ez dibînim sih sedî xubn îçhaf di heqê jinê de ye. Baş e okey û nisbê tehdîd dikin em heftê dixwazin. Gelek wê bêjin mubalaxe xewne tu wê metalîbê mûlo bê. Yani divê ez bigihime seqfê însaniyeta xwe ne tiştekî dî zêde. Ez naxwazim ne te'de li zilam werê, ne li malbatê werê, ne li civaka me werê, ne li kulturê me werê. Pêşketî bê, dirist bê, kubar bê lê mafê û spasî kir ji xanima hêja دبي قبول الجوتا من المرأة هي عدم ثقتها بقدراتها وبجدارتها. خانم أميد ما أكتش جوت. Mamosta dibê Mamosta Abdulbaqî Yusuf dibêje dibê dibêjin jin gelek rêxistinê me dibêjin jiyana hûn çi dibêjin? Jin jiyana bêguman bêguman ez tim û tim dibêjim jin ne ew mesela nîvê civakê ye ez nabêjim Jin jiyan e yanî bi rastî û ev tiştekî normal e, tebîî ye, însanî ye, tarîfeke gelekî dirist ji birakî ezîz weke Ustaz Mamosta Ebdilbaqî bi rastî cihê rêz û hurmetê spasiya wî dikim. Bêguman. Mamoste Çinar slavê me jê re jî dibê mesela nextê mehr ev next wexta çin jinê dixwazin û ser bazarê dirûnin Keçan bûl qasî ev bêna bûl qasî û tê wîl qas jêr kir zêr jêr kirê ev dibê weke kirîn û firotinê yanî em ê kengî ji vê xilas bin. Bi rastî ev na yanî ne heqekî ji pîrekê re ye. Çinar Çinar Mûsa ez dibê qey ji navê xweşik dixwînim. Spasiya wê dikim gelek pirsa dişênê gelek tefaul dibê ev ev delal e ku însanek muhtem e însanek mutheqef e. Çinar mehr tiştê yanî te tiştekî gelekî bal Tevlî min îhsaiyê de min xwend belkî min got ولا تشمل قضايا التحرش ولا تشمل حالات المهر وحالات العنف الأخرى يعني مهر وره بجا چد مهر دجي هيا يعني مثلا ام چما بيت بي سلعة يعني مثلا تفاوت جي ايرو. سين من الناس ب 1000 أويرو يا دي بسي يعني أم بقرها أنا زمن وقتي قبليتي. إنما مفهوم العشايرتيجي يعني مفهومي عشايرتي جانا أم بيجن يعني مثلا كرم وشهامة شهامة ومهفانة ولو أم خجانا بيت بين أم بقرها عهدك بهتر قبلي. يعني چلو برنگکی مثلا مهری و گلک جێ مثلا دبێژن ئەزێ نمونە بێژم ئیرۆ بەحسا ژیانە متکێ و ئەبراسیە يعني مامۆستا فەدوا گاوا ئەز چوومە محکەمێ ئەز و باوێ خوا و هەڤژینێ خوا. ئێ قاضي گوت مفهيت کرد پێشیا باوێ خواز بشتغلم. نەترس بەس بڕاستی يعني ولو هێبەتەکە ڕەحمەتیە باوێم هەبوو تەبلی گەلێکی حەنوون بوو. لێ هێبەتێکی گەلکی مەزن جەمە هەبوو و هێت دلێم دەمایە. ئێ قاضی گوت گۆ گو کام قدم آخر چ خاصەیە بەری خۆدامە باوێ من. باوێ مجی ئینسانکی قانون خوندبوو گو کەچم گو بابا تشتێت مناسب بینێ. ئەژی نەدەمەکە دووریان بگو ئەس بچوچک بکەم. يعني 500 ورقة تشتك نتاني. باوێم گو 500 مقدم 500 مؤخر بردينا. إيه 500 شعبي مصور بس بدينا كبيشة گو 500 مقدم 500 مؤخر ام ذكرون ام دركتن. از دركتن از گريا گو مگو بابا چما 500 بجم خدور تخس ازوي يعني خطاني طرف يوك بابي مراد حسنكي مخطاني طرف متگو بابا چما 500 گو بابا ويتشتك موقفك مرة شيكر بس بقراندم بخونه بو. گو بابا ام كارم بقرينن اس كارم الويدري از يكي ناس كم ام كارم بقرينن مش من هاكي بقر مبلغها تتخوازي بابا ام يشترى بنبيسن. بس كتشام شرطك مبتر هيا. تمو تمجو تهاتي تمرش تغلي تبي بابا از سلعمة. قوتن كديجي قوت يعني تشتكي انه تيم يعني انه وكا عبيدك وكا تيم فروتن تفي تشتي قبول دكي كتشام قلنا بابا. بابا ما الصبا مثلا توز لامي خو يعني مر كتا مثلا قيم ومبادئ وتشتيوي قالك براستي. جبرگو ژیانە خۆش بپەرا نایێ کری. تەبلی ئەزبینم جارنا مەسەلا مقدم و مؤخر ضمان جی هەنێک دبێژن ضمانەش بۆ ژنێ. لێ مەفاهیمێ مەدە بڕاستی وەکە ئەز ماڵباتی بەلکی ئێمە نەبوو. و ڕەحمەتیە باوێمژی ئەم چار کەچک بوون. و بەلکی گەلک گوهدار کن هەر چار ماڵباتی عائلاتی يعني خۆهێ مل جەموە ئەم ماڵ ئەم مەهرێ نابێ. مەهرێ نابێ مطلق. و خالانێ مژی يعني خالانێ مژی ئەب نزانولت عائلة مەدا. ئەم دعایەتێش کەچکێ خۆرچێت کن تەولی کەچکێ مە یەک ژینینە ها الزواج. کەچکێ مە زەواجێ رەنینن لێ مەهرێ نابن مەهرێ نابن ژنامە مە پیرکا زارۆکێ من تشتە گوت. گۆ نەجاح کەچکام باوێتە مەهرژ مە نەبر لێ ئەم فەدینە پێشیاوی. ئەم چ دکرن؟ ئەم زێدە بووش دەرە دکرن. ئەم جوامێر بوو مەرە ئەمێ بهتر يعني وەکو گوتێ بهتر. يعني براسي دفي مثلا مهري مثلا قالكي غبنة مثلا قالكي قرك تحلية ومثلا ثقافات دي سازي بيجم. يعني ما مستفد وإيرو الولاتنا موكا سوري الشامي كي خورتو كش كارم بزوجن. الجمل قامش لو دفيت بقردني بمفردات يعني برأب مفاهيمي ها يعني بتشكي جنابما ورنا جبرجو از جي تي تأثير كرن في مسألة كا يعني برزيرين بهتر بن برا يعني أب ثقافتها مادية. ما مست أمي الطرفين زلامجي بتشكي السكمي دعامة فيكن. يعني أفخورت يعني قلناها مثلا إذا براشكويني يرود ب 1000 يورو 1000 يورو خاصة أوروبا. الفي القامش له عالم فقيرة تيرنان وآفنا خون بكهرباني بآفن ويتشجم كي خوازي بنزاب چند مليونة. يعني براسي جي رخي بتشكي رخي زلامجي بسكن أو جي تجي ليجي بيت بين حيدا. دي سازي فقرم حلقة سر مننا. يعني أز بتكي وصفي خو بدم. Min jî keçika xwe daye. Keçika min ya muhendîse ew jî bi dergîsiye nihakê. Slavê me jî roj nivîskareke xurt e. Sax bê bi rastî roj de gelekî delaliya cem me û cem yanî malbata kalkê wê jî yanî keçika me ya û gihaya astekî ew jî camiî û xortê gunhakê dergîsiyê wê ye yanî kêfam gelekî ji xort re hat cara yekemîn fedwa got mama xortek heye kêfa xwe ji min re anî û dibêzê te xwazim mama ez dixwazim tu werê tu pê re biştexilî. Me henek lê kir min got diyar wexta ez hatim min gotê xortekî te te heta vir çê kiriye û porîka te şerwalê te qetayî ez çûm got xortekî wilo weke va va bi girane iştigalî weke xitiyara ez heneka lê dikim carê vî xortî qerar da go go malbata min li Sûrî yanî qirik tehlîke mezin de ye. Di wed'ekî Sûrî tevlî malbata wî yanî elhemdulillah ji malbateke yanî maldar in. Go bes ez ez ê xwe tekwîn kim ez ê zewicim yanî wî wilo ev qerar da. Ka baş e Keçika minî yekemîn e. Ez jî dixwazim keçika min gelek zêrê hebê, keçika min gelek xiradê hebê. Behwer ke roja ku amanê wê û xalê wê rûniştin bakirine min, got ka weke dayika wê ka tu çi dixwazî? Min got min got tiştê ku nîzama ku bavê min tetbîq kir, Ez jî zê bi keçika xwe re tetbîq kim. Heta tê bîram xalê xalê zava gote min go go yanî tu tu şertê te nîne min got tu şertê min nîne. Bere bere zanê bere ew seqafet bibê mewrûsek bil'adê. Yani rojana, heyvana, salana. Yani bi rastî ev e û dîsa wa jiyana xwe dikin wa wa yani va hey wa heyata xwe ixtiyar kiriye yani bere em munsif em karîbin em alîkar bin saeta me xweş em nikarîbin wa qîma xwe bi hevdû aniye di bin di vê bandora ha yani em em di vê îtarî de yani em em nikarin şerta şerta û na mutlaq Mutlaq. Mamoste Necah bi rastî ezmûna te gelekî zengîn e û du heleqe sê heleqe ji ser dibin. Em gelekî kêfxweş bûn bi hezriya te. Berî em bi dawî bikin me behsa te kir me got tu nivîskarî jî û pirtûka te yî di warê helbestê de heye. Yanî got parçekê ji me re bixwînî dikaribî. Gobijê xîtam û hamisk. Xîtam û hamisk ne? Tu razî bê em razî ne fedwa. Gelekî serkeftî. Jineke hêja her bijîştira. Nexasim yanî xanimek weke te hêja û di vê mehfelê ha de serkeftin û bêhtir bernameyê xwe terkîz ke ser jinê hêja, ser jinê Kurd. Ez ez wilo biçikî. Nizanim ez navê kitêbê fi ehdan el-asife. Fi ehdan el-asife. Bi erebiye û bi rastî ez xwe nabînim şaîre te pêşî te got. Gerekê dest nabijim şaîre. Mesela şi'r jî bû weke tecrûbek zanê û derket. Bes ez karim bêjim ihda ya pêşî إلى تلك من هذا العالم الغامض الملون بألوان الحرب والعذاب إلى تلك الزاوية التي تدعى القبر إلى روح والدي حيث الوطن أرمي بالكلمات في أحضان العاصفة إلى الأيادي البيضاء التي أخرجت هذا العمل. طبعا gelek alîkar min re kirin û min navê we diyarî û min nivîsandiye. Bi rastî gelek alîkar ji ber ku tecrûba min yekemîn bû belkî xanim Fedwa tu jî tecrûbek me nedixwest wilo bi rengekî de tiştekî telîf kê û tu teb'ekê ez baş ser sekinîm. Nizanim ez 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 mame halkî heyrî çi te re bixwînim. Ez ê vê xwînim ji ber ku çîrokek ser heye. Carekê bi rastî em di karekî ragihandinê de bûn û mesela nîzam û asayîşa yanî ketine weke mudahemekê çêbû mudahem em li mektebekê bûn ofîsekê bûn em heşt şexs bûn yanî bi rastî di wê rojê de me mirin dît. Rehma Xwedê lê bê Ustaz Ekrem El Mela bû, Ustaz Sebrî Resûl bû, Ustaz Mihemed Seîd El Wadî bû, heşt yanî Doktor Lazgîn bû. Yanî em derketin jî ji wî cihî me mirin dît bi xwe bes em mecbûr bûn heft saetê me qedehan yan em ê li wir bimînin yanî û yan zarokê me li derve bûn em derketin û bi rastî me fîşek wa dît heft saeta taban em man li wir. الساعة الآن السابعة وألم سبع ساعات مرت سبع سنين حطت ولا يزال الزمن بعده سبع لا يزال درويش يردد على مسامعي في السبع هذه الأرض لي تلك الأحلام لي وسبع ساعات كنا نحن بالمطلق كنا في ساعاته متنا وفي الألم نعيش يلفنا الكفن أحياء وفي جعبته الحياء هذه الأرض لي كسر خواطر القضية لم تعد أسيرة بل وقع خطى ثمانية سبع ساعات والموت يخيم بفرح هذه الأرض لي وانعدام النبض كان لي زرقة الموت تحوم وتعد ثواني الساعات بعد انحدار الأمل تلك القصص تاريخ يسرد وحده للضمير ويبقى يحوم ويجول مشروع شهادة كنت مشروع وطن كنا نتلذذ الخوف حبا معشوقتي تستحقين سبع ساعات ودهر. Gelek spas te re her bijî ji te re û ez gelekî kêfxweş bûm îro got mêvana me bû ez gelekî spasiya te dikim ser vî rihê te yê xweş bi rastî tu gelekî ez dibînim yanî hevalê xwe gelekî dê pêş ez nabînim tu kêmayiyê di heqê kesî de dibêjî her li nîvê qedehê dagirtî dimêzînî her hevalê xwe dê pêş gelek spas ji te re û tu nimûneyî jina kurdî serkeftî re spasiya te dikin û spasiya çi kesê amedem bû bi me re temaşevanê me hêja ê silav ji me şandî silavê me jî ji we re em spasiya we dikin û spas ji mamoste Necah Recar Kedî dema we xweş bê mîn xêr û xweşiyê de bi xatirê we.